tardom kar beng lo lapen pini ke nil tu marit hidia jo sok herai lo hala ni igle pen chu ku to lai hu la yang bom lo hu la bang ke asok pang som dak si chu lo ke hapu da sok ke bui la on ke dam lo ke roi dem ke chap pu lo chu pu herai dem ke non dam bom lo tak bang pini tang pu kerai ta sini tum abi ju lang bom ta ni sok kerai si abi ju bang lang pu silang ta on dam bom lo ya salam na ta Allah dan putar lah mang chu tak lai ha tapi na bang phangki le ya la kerai pon na pon la na bang chu tak la kerai i phan la la ka sok lo ke sa bang rak lab lo nó rồi còn lọn chân là tôi đang bom đi đây tụi nó hai cái rạc lập rồi phun lòng tàn lập đi tàn xịt con luôn nó mà sọc cái pon bong đèn đi đặt bằng rung lòng mori ba ada dia dan culu tadi ya ini bisa mesok anam po ya wanang po dak binang po rumang po ada rompet nang po rumang po seorang piyo keren ulo mak kakak dalang ya bantu tali ya apa kerai po nang bom lo nana bang ke jo hang bang arnis ong mat gam masa se cerak cek lo hang bang arni tur telong ke ada phan te chu lagi hatan te pang rumam non tai pon ji phan asi bilis tame non chu lagi ha la bang non li pang rum era tak pa peng pong ke pon non asa pang rum era ye viet la ke la dak ari binang po ha ari le kha jin tak la dak binang po ke la put binang po dah amuri binang po ke tu lihat jangan bah non bang ke asok rak tang iPhone này cái krong po ya rak ada ya la ni rak tang le ya la phangki la sok po ni phangki la non dak ni le krong po ya ta krong nang po kong ada po teng ke bha po nang po non ni dak krong po ya nó bang sak pon mom le ya thôi tôi làm bom đi hả nó mang ép sak pon mom làm bom le adik oh ya sak rek oh kami adik oh mantu mak ini kilip oh ana ibang gele ala ya ana tadak biam pongke laton temang lili ya man bom lo dak se bipo sok ban tu oh ya sok rang tang mat penying wan on de la hau tale ya rang la dak ke bipo ke ya
Rang tang ba? Rentang. Soalnya pisang lo. Rawisan ba? On mecet. Nan ba song liat pen. Ayun tak kri dah. Naik ya. Sendak song warpung ke ya. Malah kebu yang song lah. Ada song bimom lo ke. Ini ya ketang pun itu tempat jadi sokera.